Og það byrjaði þannig að við vorum að smala og Mummi sér bara hjólaslóða út allt. Hann vildi bara fara að hjóla alla kindagötunnar. Ég hélt að það væri ekki hægt. En svo bara byrjaði Mummi að hjóla og ég fór með honum hérna út alla koppagrundir að hjóla eftir kindagötum og þá bara sáum við það. Þetta var eitthvað spes sem við höfðum. Og svo bara byrjuðum við að vinna út frá því. Ég heiti Rannveig og ég bý í Mörtungu 2 og ég fætti hérna uppalinn. Ólst upp með foreldrum mínum og sískinum og ömmu og afa. Mummi heiti ég. Ég hef elst að mestu leit upp í Breiðholtinu bara. Ég og Rannveig erum trúlofuð og við eigum tvö börn, Stein og Heiðu. Stórfjölskyldan er alltaf að vera með 200 kindur líka og hænur og hund og við búum hérna í Mörtungu öll saman. Við rekum sauðfjárbú og ferðaþjónustu með fjallahjólaferðir. Við tókum við sauðfjárbúin af foreldrum mínum. Það hefur alltaf verið sauðfjárbúskapur hérna, held ég bara frá örófi alda. Ég heillaðist af þessu lífsstíl strax, þessari ástríðu fyrir kindinni einhvern veginn. Alla daga, allt árið eru kindur í forgrunni. Sauðfjárbúskapur er sannlega bara ástríða og hún er ástríða mín meðan Mummi hefur mikla ástríðu fyrir fjallahjólinum. Og við náum þannig að blanda þessu saman og erum bara mjög ánægð með hvernig það kemur út. Við hjólum sem sagt eftir æfa fornum kindagötum sem að sauðkindin er búin að ganga eftir alveg í 100 ára. Svo bara lögum við stígan aðeins til þannig að hægt sé að hjóla á þeim. Þannig að slóðarnir eru vel þjappaðir og góðir. Það er ekki mörgur stöðum það sem að bændur eru búin að opna á land sitt fyrir fólk til að njóta. Og það sem að hjólið tekur mann á svo ótrúlega staði, eins og hérna í bakarinn með okkur. Þetta er allt troðfullt af gljúrum, fossum, mosagróið landslag. Og það er auðvitað stærsti parturinn af þessu öllu saman, sko. Að njóta náttúrunar. Það var allir brosandi í hérna einhvern veginn. Ég skil það ekki, ég veit ekki hverju. Fyrir mér er fjallahjólið margt, en stærsta hluta er þetta þessi hreyfing sem að er blandað saman með hugleiðslu á sama tíma og svo bara er svo ógæslega gaman að fara út að leika sér í hjóla. Þegar ég er að segja fólki frá því, þá finnst mér skrítið að segja einmitt að við eigum þetta mikið að landi. Af því að landið hefur verið hérna miklu lengur en við. Við erum bara að passa það. Við erum að passa það fyrir komandi kynslóðir. Við höfum til dæmis fengið tilboð í að virkja ána hérna fyrir neðan hjá okkur og vindmyllur upp á heiði. Við getum sagt nei við þessu. Þá líður mann eins og maður eigi landið sko, en á þann góða hátt, held ég. Ég hef mælið með þessum lífstíl fyrir alla. Ég hef orðið meira hömbul fyrir einmitt náttúrunni, fólki, dýrum eftir að ég hef flutt í sveitina sko. Ég sjálf ólst upp í sveit, þannig að ég hef ekki getað hugsað mér neitt annað. Það var bara yndislegt að hafa öll dýrin í kringum mann og ég held að allir krakkar hafa gott af því að alast upp með dýrum. Og það er bara yndislegt að ala börn upp í sveit og mæla alveg með því. Og þau geta stokkið út sjálf, út af tún, niður í læk og notið svolítið sjálf. Og það finnst mér rosalega heillandi þar sem ég var í sveit sjálfur á sumrin, þegar ég var yngri. Mér langaði svo til þess að einmitt ala börn í sveit til þess að þau myndu finna þessa frelsis tilfinningu. Það er stórpartur af hverju við erum hérna. Það besta við að búa í sveit fyrir mér er að vera sinni einherra fyrst og fremst og þetta risa frelsi sem að fylgir í.